Hello ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia angni Garo Teer Formula channel-ona. Mijalde anga na·simangna success ong·e man·jaha ne, ulta pulta dake kal·aha. Anga na·simangna house-ko 0-ko on·achim, da·ode ending 11 kal·ahamo. Da·ode anga joljol da·alna on·ataigen nokne, da·al 16 tarik, ja 9, 2022 ne. Da·ode anga house-ko joljol on·ataigen nok. Ia house ne, house-ko anga on·atenga. House-ko anga minggni dake ra·baha ne. 3 aro 1. Da·ode iako anga value baksa on·atgen. 3-ni value-ara 8, 1-ni value-ara 6. Da·ode iachi ending-ko on·ataigen nokmo. Ending-ko anga mingsasan ra·baia ne. Da·ode apsan dake anga ending-koba 3-kon man·aha, iakoba value baksa 8-ko on·atna ne. Da·ode na·simang house 3-ko kal·batbo ne, house de 3-ko kal·batbo. Ending de 3-kon man·taia. Da·o batai haida double 3 kal·aniba chance donga ne. Na·simang ianiko melie kal·bo ne. Double 3 aro 38 dakerang kal·bate nibo ne. Ja·mande na·simang melie kal·ataiboha. Da·ode joljol anga normal number-ko ra·baha ne. Da·alde ra·e ninade namen nama, anga bang·eba ra·baja house aro ending aro normal number gimikkoan da·alde bang·e ra·baja ne. Da·ode normal number-ko anga on·atna. Skanggipa 90, 03, 14, 28, 57, 70, 27 ne. Mingsa, minggni, minggittam, mingbri, mingbonga, mingdok, mingsni. Mingsnikosan anga na·simangna normal number on·atenga. Na·simang iarangko komi kal·e kal·na gita man·gen ne. Da·ode anga hit number-ko on·ataigen nok. Ia hit number ne. Hit number de anga bang·gija ra·baia. Mingsa, minggni, minggittam, mingbri. Mingbrikosan ra·baia ne. 39, iako ulta atna nanggen ne. Ultai kal·baekode, 93, 12, 33. Pair number kal·ani chance donga. Uni gimin na·simang 33-ko bang·bate kal·e nibo ne. 33-ko bang·bate kal·e nibo, kal·ani chance donga ne. Iade angni target gita de, uni gimin na·simang on·tisa hit ka·e kal·kale nibo ne iako.